No, tío. Que ya es el novio. Tío, que lo dejé, calma. Vale, vale, vale. Atento, atento al estribillo para darle. A la cámara, mira la cámara. Haz esto. ¡Puta madre! No, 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 que pasa muy bien con el... Sí, no. Ahora, ahora.